เข้าสู่การนมัสการในเช้านี้นะคะ วันนี้เป็นวันละวีและศึกษา ขอให้ทุกคนยืนขึ้นและเรามาร้องเพลงนมัสการพระเจ้าไปด้วยกันค่ะ สดุดีบทที่ 147 ข้อที่ 1 ถึง 3 สรรเสริญพระยาห์เวห์ เป็นการดีที่จะร้องเพลงสดุดีพระเจ้าของเรา เป็นการน่าชื่นใจ สมควรที่จะสรรเสริญพระองค์ พระยาห์เวห์ทรงบูรณะเยรูซาเล็ม พระองค์ทรงรวบรวมคนอิสราเอลที่กระจัดกระจายไป พระองค์ทรงรักษาคนที่ใจแตกสลายและทรงพันแผลให้เขา เราจะมาร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วยบทเพลงแรก เชิญมารื่นเริงยินดีค่ะ ไม่ถนัดอะ ถือได้ไหม ไม่ถนัด ถือดิ เชิญมารื่นเริงยินดี ฉลองพระเยซูด้วยความยินดี องค์พระเยซูผู้ทรงรักเรา ประทานชีวิต เราจึงเปล่งเสียงยินดี ต่อองค์ราชาด้วยเพลงสดุดี ถวายพระเกียรติพระผู้ทรงแสนดี นมัสการวันนี้ เราจึงรื่นเริงยินดี แสนยินดี แสนชื่นชมยินดี แสนชื่นชมยินดีต่อพระองค์ เราจึงรื่นเริงยินดี แสนยินดี แสนชื่นชมยินดี แสนชื่นชมยินดีต่อพระองค์ เริงยินดี ฉลองพระเยซูด้วยความยินดี องค์พระเยซูผู้ทรงรักเรา ประทานชีวิต เราจึงเปล่งเสียงยินดี ต่อองค์ราชาด้วยเพลงสดุดี ถวายพระเกียรติพระผู้ทรงแสนดี นมัสการวันนี้ เราจึงรื่นเริงยินดี แสนยินดี แสนชื่นชมยินดี แสนชื่นชมยินดีต่อพระองค์ เราจึงรื่นเริงยินดี แสนยินดี แสนชื่นชมยินดี แสนชื่นชมยินดีต่อพระองค์ เราจึงรื่นเริงยินดี แสนยินดี แสนชื่นชมยินดี แสนชื่นชมยินดีต่อพระองค์ เราจึงรื่นเริงยินดี แสนยินดี แสนชื่นชมยินดี แสนชื่นชมยินดีต่อพระองค์ บทเพลงต่อไปนะคะ ให้พระพรหลั่งไหลค่ะ ต่อไปเพลงทุกวันเวลา ทุกวันเวลา แค่อยากอยู่ใกล้ชิดพระองค์ ชิดพระองค์ ทุกวันเวลา อยู่ในความรักของพระองค์ ของพระองค์ ทุกวันเวลา แค่อยากสรรเสริญ ทุกวันเวลา ข้าขอพระคุณ แด่พระเจ้าสูงสุด ผู้ทรงคุณสรรเสริญ ขอสรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจ ขอสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทรงเคลื่อนไหวในเรา ด้วยฤทธิ์องค์พระวิญญาณ ต้องชัยชนะให้เต็มหัวใจ ให้ความยินดีเต็มล้นภายใน ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์ ทุกวันเวลา แค่อยากอยู่ใกล้ชิดพระองค์ ชิดพระองค์ ทุกวันเวลา อยู่ในความรักของพระองค์ ของพระองค์ ทุกวันเวลา แค่อยากสรรเสริญ ทุกวันเวลา ข้าขอพระคุณ แด่พระเจ้าสูงสุด ผู้ทรงคุณสรรเสริญ ขอสรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจ ขอสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทรงเคลื่อนไหวในเรา ด้วยฤทธิ์แห่งพระวิญญาณ เติมชัยชนะให้เต็มหัวใจ ให้ความยินดีเต็มล้นภายใน ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์ ขอสรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจ ขอสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทรงเคลื่อนไหวในเรา ด้วยฤทธิ์แห่งพระวิญญาณ เติมชัยชนะให้เต็มหัวใจ ให้ความยินดีเต็มล้นภายใน ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์ ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์ ข้าขอชูมือถวายคำสดุดี ในชีวิตนี้ข้ามีพระองค์ผู้เดียว สิ่งใดที่ทรงบัญชา ข้าขอทำตาม เมื่อรู้ว่านั้นเป็นน้ำพระทัย ข้ายอมทุกสิ่ง จะเชื่อฟังพระองค์ทุกอย่าง สิ่งใดที่ทรงบัญชา ข้าขอทำตาม เมื่อรู้ว่านั้นเป็นน้ำพระทัย ข้ารักพระองค์ด้วยสิ้นสุดดวงใจ ข้ารักพระองค์ด้วยสิ้นสุดกำลัง ข้าขอเชิดชูบูชาพระนามพระองค์ ข้าขอเทใจออกมาเป็นคำสรรเสริญ ข้าขอชูมือถวายคำสดุดี ในชีวิตนี้ ข้ามีพระองค์ผู้เดียวเป็นพระเจ้า ข้ารัก จะเชื่อฟังพระองค์ทุกอย่าง สิ่งใดที่ทรง เมื่อรู้ว่านั้นทุกสิ่ง จะเชื่อฟังพระองค์ทุกอย่าง สิ่งใดที่ทรงบัญชา ข้าขอทำตาม เมื่อรู้ว่านั้นเป็นน้ำพระทัย ข้ายอมทุกสิ่ง จะเชื่อฟังพระองค์ทุกอย่าง สิ่งใดที่ทรงบัญชา ข้าขอ Shi teˇ hkui shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve awˬ yanˇ yoˬ. สวัสดีครับ G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi chi ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ Htaiˇ liˇ hpaˇ 18 pawˆ a ve shaˍ hpa ve ha pa liꞈ awˬ hk'aw, yaꞈ nyi ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw yaˇ yehˉ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ shiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui yaꞈ nyi yaˇ yehˉ awˬ vuiˬ yuˬ leh ngaˬ hui a sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo tawˆ la chehˇ ve ngaˬ hui ve awˬ hawehˬ awˬ haˆ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi ve teˇ g'uiˬ awˬ hk'e leh teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ maˇ la laˇ leh ngaˬ hui mawˇ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ ta taˆ la tuˬ, ngaˬ hui awˬ ta tehˇ la tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, yaˇ nehˬ yaˇ nu yaˇ ehˉ chi ve teˇ g'uiˬ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, bon g'a ga lawˬ daꞈ, awˬ g'aˇ g'a ga piˇ daꞈ le. Ngaˬ hui aꞈ kehˉ leuˉ leh kaꞈ yaˇ nehˬ ve awˬ co awˬ htaiꞈ awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui kehˉ uiˍ la mvuh la daꞈ la tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ le awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui caˇ laˇ e maˇ awˬ moˍ yaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ moˍ yaˇ maˇ heˆ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, teˇ geh bon ho lawˬ la chehˇ ve, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh che leh haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le teˇ geh bon ho lawˬ la chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi hk'e le ve awˬ yanˇ, ceˇ mehˍ ve awˬ hk'aw lo gaˬ la puiˉ ve law k'o, hk'aˬ chawˬ k'ai kanˉ maˇ cawˬ maˇ heˆ kaꞈ hk'aˬ chawˬ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ ca maˇ g'a law k'o hk'e leh, caˇ laˇ e maˇ bon yehˬ chi yehˬ miˉ hpaw taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la tuˬ awˬ pon le, ha lehˬ ha k'a ve hk'aw haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ tehꞈ, teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, bon lawˬ ve chi awˬ hk'e leh, Laˇ hoˍ hkawˇ chi awˬ hk'e leh teˇ hkawehˇ tiˉ hk'e le k'ai leh le, bon lawˬ ve chi awˬ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ ve shaˉ g'awˬ ve k'o, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve mehˆ mehˍ le. Bon lawˬ ve k'oˆ ve chi bon lawˬ ve k'o, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'o, นมัสการ le k'o, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'o, Laˇ hoˍ hkawˇ chi yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui bon lawˬ ve ceh tiˉ k'oˆ leh, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve maˇ heˆ. Bon lawˬ ve chi awˬ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ ve shaˉ g'awˬ ve k'oˆ ve, co ha hpawˇ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'aw ve chi awˬ hk'e leh co ha hpawˇ ve caˇ tuˬ caˇ ve k'o, co ha hpawˇ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve, co ha hpawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teꞈ la ve chi awˬ hk'e leh co ha uiˍ la tuˬ ve chi awˬ hk'e leh Liꞈ hpu G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a caˇ ve k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a g'aw ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui caˇ laˇ e maˇ kaꞈ maˍ kaꞈ kaꞈ chi hk'e le ve htaꞈ dawˇ law leh ceh hk'aw, ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu g'aw tuˬ ve awˬ hk'aˇ te leh Liꞈ hpu g'aw tcuh laˇ chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. Hk'e law k'o hk'e leh a shu teˇ g'aˇ leh Liꞈ hpu g'aw leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ gaˇ dawˇ law k'o hk'e leh, ngaˬ geh awˬ ca yuˬ laˇ leh Liꞈ hpu g'aw tuˬ ve awˬ hk'aˇ te laˇ ve cawˬ. Oˇ ve hk'aˇ suh nawˬ hui g'aw leh bvuhꞈ keu laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'awꞈ zuh laˇ k'o, awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ yuˬ leh a shu teˇ g'aˇ g'aw maˇ ve maˇ g'aw maˇ ve oˇ ve htaꞈ nyi leh, oˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui yaˇ nehˬ chaw mawˇ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ chi hk'e le ngaˬ hui awˬ hk'aˇ pehˍ leh awˬ hk'e leh laꞈ shawˍ piˇ daꞈ laˇ tuˬ ve kaꞈ awˬ hk'aˇ gu a ve yoˬ le. Dawˇ law kuiˬ awˬ hk'e leh nawˬ hui teˇ g'aˇ le le Liꞈ hpu g'aw laˇ tuˬ ve heuˆ gaˇ ve pa taw leh, yaꞈ hk'aˇ chi hk'e le ve maˇ heuˆ gaˇ k'oˆ leh, nyi ma pawˆ leh G'uiˬsha geh teˇ geh chehˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ Liꞈ hpu g'aw chehˇ ve law k'o, bon uiˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ leuˉ leh leuˉ leh awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi bon lawˬ hpehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ mvuhˇ hpeuꞈ la 5 naˍ riˍ k'o, ngaˬ hui bon kaˇ liˇ po aˉ hk'aw lo bon lawˬ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ hpehˇ leh mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ 5 naˍ riˍ k'o, ngaˬ hui bon kaˇ liˇ po aˉ hk'aw lo bon lawˬ tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ shiˍ laˇ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˆ awˬ moˍ yaˇ te a ve leh, Caˇ laˇ e maˆ awˬ moˍ yaˇ maˇ heˆ kaꞈ Hkeꞈ ngaˇ awˬ hk'aw chehˇ ve chaw law k'o hk'e laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ oˇ ve na nyi hkawˇ cawˬ tuˬ yoˬ le. Nyi ma hk'aw maˇ k'oˆ tawˆ kaꞈ, awˬ lawn k'o po keh awˬ hk'awꞈ nawˉ keu laˇ ve chi, keu kuiˬ keu cawˇ taˇ kuiˬ taˇ cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la laˇ k'o, awˬ vuiˬ k'oˆ ve awˬ hk'aw bon pawehˇ, Hkeꞈ ngaˇ bon pawehˇ te ve tuˬ ve htaꞈ iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ ve teˇ hinˉ k'oˆ leh oˇ kaˬ lo k'oˆ a ve le. Iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ, Hkeꞈ ngaˇ ve awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ ve teˇ hinˉ k'oˆ a ve. Chi pa taw leh oˇ ve htaꞈ mawˬ laˇ k'o, oˇ ngaˬ hk'aw ngaˇ g'aˇ cawˬ law k'o, ngaˇ hinˉ g'a keu ve chi chaw ca dawˇ mawˇ tawˆ ne oˇ hk'e te dawˇ ve. Awˬ tehˬ tehˬ k'o chi ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui cehˬ hk'awꞈ pawˆ maˇ heˆ, ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ Hkeꞈ awˬ hk'aw ve กรรมการ hk'a dehꞈ jeˬ daꞈ leh ngaˬ hui Hkeꞈ ngaˇ bon pawehˇ te laˇ k'o, ngoˇ paˍ ma loˍ ve pa taw leh, chi beuꞈ awˬ ceh bon pawehˇ te laˇ k'o, awˬ laˬ awˬ laˬ yehˇ ve pa taw leh, oˇ hk'e le ve htaꞈ beh g'a tuˬ, oˇ hk'e le ve htaꞈ koˍ g'a tuˬ, awˬ hk'aˇ gu leh hpawnˬ daꞈ leh Hkeꞈ ve maˇ tiꞈ te a ve awˬ hk'aw, awˬ hk'aˇ chi tawˆ la ve yoˬ. Chi pa taw leh nawˬ htaꞈ teˇ pawehˇ tiˉ teˇ hk'awꞈ e tiˉ e, oˇ ve teˇ hinˉ ca keu la k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ. Awˬ meuˇ awˬ meuˇ te keu laˇ, ngaˬ hui bon pawehˇ Hkeꞈ ngaˇ bon pawehˇ te tuˬ ve, htehˇ liˇ ve bon pawehˇ Hkeꞈ ngaˇ te tuˬ ve chi 2026 hk'awꞈ htaˇ, ngaˬ hui Hkeꞈ ngaˇ ve htaꞈ ca cawˇ la ve k'o, neˉ hk'awꞈ paˇ k'o Hkeꞈ hkawꞈ le Hkeꞈ hkawꞈ te Hkeꞈ ngaˇ yaꞈ la ve hk'e k'o, 2026 hk'awꞈ htaˇ ngaˬ hui ve Hkeꞈ ngaˇ ca cawˇ la ve. Chi pa taw leh, nawˬ teˇ pawˆ teˇ chi ma ma keu maˇ g'a law k'o kaꞈ, teˇ hk'awꞈ ciˉ cehˇ te keu leh oˇ bon pawehˇ maˇ te sheˍ g'uˇ suhˍ keu peuˬ kaꞈ hpehꞈ ve le. Bon pawehˇ maˇ te sheˍ g'uˇ suhˍ keu peuˬ hpehꞈ ve, teˇ pawˆ teˇ laꞈ tcuh laˇ shu geh ca chiˇ ca ngaˬ leh chi ma ma keu laˇ-oˬ. Teˇ pawˆ teˇ keu peuˬ a oˇ hk'e maˇ k'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ leh teˇ pawˆ teˇ keu peuˬ a law k'o kaꞈ, pu taˇ shiˉ taˇ le, bon kanˉ awˬ pon nawˬ taˇ piˇ ve pa taw, G'uiˬsha kaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e law k'o, oˇ ve teˇ maˬ awˬ hk'e taˇ dawˇ yaꞈ le, taˇ na yaꞈ, teˇ pawˆ teˇ keu peuˬ k'oˆ mehˍ a. Maˇ g'a law k'o hk'e teˇ pawˆ ciˉ ciˉ hk'e te keu k'oˆ leh, oˇ htaˇ kaꞈ taˍ laˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le. Chi ve teˇ maˬ shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw nyi ma pfuhˇ la tuˬ, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw g'a ga ho te la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hawehˬ awˬ haˆ haꞈ, a hk'e le yawˇ hui pyawˬ ve, nyi hk'aˇ suh ve, yawˇ hui chehˇ guiˇ a ve, yawˇ hui chehˇ baˬ ve, yawˇ hui liꞈ guiˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui chaw mawˇ nyi leh awˬ g'aˇ piˇ shaˍ tiꞈ piˇ leh, bon awˬ hk'aw lo nyi ma pfuhˇ la tuˬ, nyi ma cawˬ la tuˬ awˬ pon le. Sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ k'o kaꞈ yaˇ nehˬ bon lawˬ ve cawˬ chehˇ. Oˇ hk'e le ve hk'aw kaꞈ ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ beuˆ keu piˇ, ca k'awˇ jaˆ nyi la nyi, ca k'ehˉ nyi la nyi. Nawˬ yaˇ paˍ chehˇ a mawˬ laˇ, nawˬ yaˇ miˇ chehˇ a mawˬ laˇ, maˇ chehˇ a mawˬ law k'o hk'e leh, g'aꞈ na nyi le, a htoꞈ ma te ve le. Liꞈ henˇ ve a ma hpiˇ shiˍ henˇ ve law k'o, toˇ awˬ k'oˆ maˇ g'a le. Oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o hk'e leh, yaˇ nehˬ yaˇ nu geh teˇ geh ho la leh, ho te la, ho pawˇ la leh, bon lawˬ la leh, ngaˬ hui teˇ cawˬ awˬ hk'aw kaꞈ yaˇ nehˬ yaˇ nu awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'aˇ hteꞈ uiˍ la tuˬ ve heuˆ gaˇ ve chi teˇ hkui awˬ hk'e leh, ngaˬ hui yaˇ nehˬ hpawˇ ve teˇ cawˬ shaˍ laꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ la-oˬ ve pa taw leh le, hk'e k'o chi hk'e le hpawˇ hk'a dehꞈ awˇ leh sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve chi ngaˬ hui kaꞈ ciˉ nyi a nyi le. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ meh yaˇ nehˬ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw chehˇ a mawˬ laˇ, maˇ chehˇ mawˬ laˇ, oˇ hk'e le ve htaꞈ nyi leh, ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ a leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui ve yaˇ nyi ma cawˬ la tuˬ, ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ k'o G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw leuˉ leh yawˇ hui kaꞈ k'awꞈ cawˇ caˇ leh te g'a tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le htaꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Bon kuˬ hkawˇ Luˉkaꞈ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ 18 ehˉ 16. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ lehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ leh k'oˆ ve, Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ geh laˬ piˇ-oˆ. Yawˇ hui htaꞈ taˇ tawˍ taˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ shaw oˇ hk'e ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 18 ehˉ 16. Bon lawˬ hpaw ve awˬ viˉ miˬ hpawˇ, peuˬ k'o Kaˍmeˍliˍ naˍ baꞈ 384 maˬ hpaw teh taˍ sheˍ. Teˇ geh bon lawˬ a shaꞈ le. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi htawˇ kaꞈ daꞈ kehˬ jaˇ ve awˬ nyi ngaˬ hui nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo k'awꞈ gaˬ la peuˬ ve hk'e, A pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve yoˬ. A pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui g'a te yaꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ law k'o, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, daꞈ kehˬ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve hk'e le, A pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ yaˇ ehˉ Sunday School awˬ nyi htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi ngaˬ hui g'a k'awꞈ g'aꞈ mi la ve hk'e le, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, A pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ hpaw laˇ leh, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'oˆ kanˉ te laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'a na tuˬ ve bon hkawˇ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a k'a leh g'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le liꞈ hkawˇ g'a k'a chiˇ mvuh ve g'a te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htawˇ kaꞈ nawˬ sheh yuˬ peuˬ laˇ sheˍ. Leuˉ leh ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui g'a te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ nawˬ sheh yuˬ puiˉ laˇ tuˬ, htaiˍ hk'awꞈ pa Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Yaˇ ehˉ leh hk'a peu-eˬ po bon lawˬ ve saˍ laꞈ htuˉ sheˍ. Co co taiˍ taiˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ hk'a biˇ ceh leh, miˬguiˬ mvuhˇ naw ma sha hpaˍ laˬ hpaˍ taˇ leh awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve haꞈ ve pehnˇ ve hawˉ lo yaꞈ nyi hk'a gaˬ nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha chehˇ leh, a shaꞈ teꞈ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve Awˬ pa-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ yoˬ. Nawˬ lehˬ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui kuiˬ pui cawˇ ve, chiˇ mvuh kuiˬ chiˇ mvuh cawˇ ve, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ ma ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ yaˇ duˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ nyi aꞈ shaˉ ga laˇ ve pa taw, ngaˬ hui k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ, kanˉ te caˇ kuiˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ caˇ kuiˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ lo tawˍ ve tsuhˇ ve hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ g'a ponˬ laˬ leh, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve nawˬ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ nyi chi ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a miˇ la tuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ nyi aꞈ shaˉ ga laˇ ve Awˬ pa-oˬ, bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Awˬ lawn peu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ ve nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ, chaꞈ chiˆ ve dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ k'oˆ yaw yaꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ha k'aˉ ha pehˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ, a shu yawˇ g'a pfuhˇ g'a taˇ g'a hkanˍ cawˇ ve htawˇ kaꞈ, nawˬ ha k'aˉ ha pehˇ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ geh lo cawˬ ve Yaˇ hpu tiꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chi hk'oˆ lo peuˬ la leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ laꞈ ka hk'oˆ awˬ lo suhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ ve, ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve Awˬ pa-oˬ, bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw teˇ nyi le le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve maˇ daꞈ ve, cawˇ ve maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ feu daꞈ pehˬ daꞈ g'a leh, nawˬ a loˍ cawˇ nawˬ nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, ga laˇ sheˍ. Leuˉ leh yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo Sunday School ve awˬ nyi, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi te tuˬ te ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui caˇ laˇ iˉ maˇ htawˇ kaꞈ chi teˇ shiˉ lehˬ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ piˇ ve, bon naꞈ piˇ ve awˬ ceuˬ oˉ k'oˍ bon lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a te ve lehˬ maˇ biˇ maˇ lawˬ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'a lawˬ hk'a hkawˉ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le biˇ la g'a hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ teˇ nyi k'o, ngaˬ hui chaw mawˇ chehˇ ve, chaw mawˇ te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ ta te leh shiˍ k'ai sheh k'ai tuˬ, yaˇ nehˬ yaˇ nu hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui i htaˇ kaꞈ taˍ leh uiˍ la ve teˇ nyi htaˇ hk'a gaˬ nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai piˇ-oˆ. Teˇ nyi le le yawˇ hui miˬguiˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ g'a ca leh, awˬ to uiˍ la ve hk'a shuˍ, co hpawˇ ha hpawˇ htawˇ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi awˬ g'aˇ cawˬ la leh uiˍ la mvuh la leh, teˇ nyi chaw ceuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, nawˬ nyi hk'aˇ suh ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ, Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ nyi le le yawˇ henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hk'aw lo g'a henˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ, laˬ lehˉ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ piˇ leh, teˇ hk'awꞈ teˇ taˇ nyiˇ hk'awꞈ nyiˇ taˇ awˬ leh, yawˇ hui dawˇ law taˍ ve hk'a shuˍ, gaˬ htaˇ hk'a gaˬ Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ geh teˇ geh g'a henˇ ve htaꞈ pa taw, dawˇ hk'aˇ maˇ hawꞈ daꞈ ve, yonˍ hk'aˇ tcuh hk'aˇ maˇ hawꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ hui g'a hpfuhˇ g'a tawˍ daꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ ceuˬ oˇ ve yawˇ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yawˇ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh ga piˇ-oˆ. Leuˉ leh yawˇ hui k'oˆ ve yaw ve teˇ ceuˬ le le, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ chaweh tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ htawˇ ga piˇ sheˍ. K'ai kuiˬ laˬ kuiˬ g'a shiˍ k'oˍ chehˇ ve awˬ pa awˬ e maˇ k'oˆ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, tawˍ ve tsuhˇ ve hpehꞈ bawˬ dawˇ ha ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ ba yaˇ ba piˇ sheˍ. Leuˉ leh Awˬ pa-oˬ, lawˬ gaˇ sheˍ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ i htaˇ htaꞈ taˍ leh uiˍ la ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca peuˬ htaˇ hk'a gaˬ, awˬ vuiˬ g'a yuˬ chehˇ ve ngaˬ hui caˇ laˇ iˉ maˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le le maˇ k'o, yaꞈ nyi teˇ geh bon g'a ho lawˬ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Yawˇ hui kanˉ g'a te caˇ kuiˬ maˇ k'oˆ, hk'a g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, keunˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ maˇ g'a leh, a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, nawˬ dawˇ law ve kanˉ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh hk'a gaˬ henˇ peuˬ jawˬ peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ lawˬ gaˇ sheˍ ve Awˬ pa-oˬ, yaꞈ hui ngaˬ hui caˇ laˇ maˇ ceˇ ca Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ pon htawˇ kaꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh te laˬ ve chaw mawˇ chaw kehˉ awˬ hoˉ naˬ teˇ co-e peuˬ teˇ co-e te taˉ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve bon yehˬ teˇ yehˬ lonˉ g'a leh, nawˬ htaꞈ teˇ shiˉ le le laˬ leh oˉ k'oˍ g'a pui chehˇ ve lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ ve, nawˬ naꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve tehꞈ yonˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peˬ ve pa ve hk'aˇ suh, ceˇ caoˬ chi htaꞈ g'a uˉ peunˍ chehˇ ve, g'a sheh k'ai chehˇ ve, kaˇ maˇ kaˇ teˇ moˍ le le maˇ k'oˆ, leuˉ leh yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ htaꞈ g'a shiˍ g'a sheh k'ai chehˇ ve, Sunday school maˍ paˍ saˍ laˍ paˍ saˍ laˍ ma teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, cawˇ daꞈ hui daꞈ haꞈ daꞈ pehˉ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ leh, loˍ chehˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ dawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ lawˇ piˇ sheˍ. Leuˉ leh kaˇ maˇ kaˇ teˇ moˍ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, hk'a g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le, a shu yawˇ ve a loˍ a shu yawˇ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aˇ suh maˇ g'a te leh, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ puiˉ yaw puiˉ leh shiˍ k'ai sheh k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Leuˉ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ g'a maˍ laˇ tuˬ ve, ngaˬ hui ve ceˇ caoˬ shaˍ laꞈ lonˉ awˬ hk'aw lo htawˇ taw nawˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Yawˇ g'a k'oˆ g'a yaw ve teˇ ceuˬ le le, ngaˬ hui hk'a g'a kaˇ ve hk'a g'a na ve chaw teˇ g'aˇ le le, ce yuˬ tawˇ yuˬ taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˬ la pa la leh nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ puiˉ te hpehꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, ceˇ caoˬ shaˍ laꞈ ve yehˬ k'a awˬ pon htawˇ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Shu mvuhˇmiˬ lo cuˇ yiˍ g'a ca chehˇ ve yaˇ miˇ awˬ pon maˇ k'oˆ, chaw kaˬ lo chehˇ leh g'a chehˇ ve yaˇ miˇ awˬ pon maˇ k'oˆ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le chehˇ caoˬ shaˍ leh, leuˉ leh yawˇ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ dehꞈ ha lehˬ ha k'a nyi hk'aˇ suh leh ga daꞈ g'a ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hpehꞈ tuˬ, loˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yawˇ awˬ hk'aw lo htehꞈ piˇ lawˇ piˇ tuˬ, awˬ bon chi teˇ hpaˍ biˇ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yaˇ hpu Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh chiˇ mvuh leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. U taˇ suh ve yaˇ miˇ awˬ moˍ, suh shehˉ htaˇ liꞈ hk'awˇ ehˉ ka ve yaˇ ehˉ Sunday school. Hpu taˇ shiˉ aꞈ ve อาจารย์นิรันดร์ Teˇ geh hpu taˇ chiˇ aꞈ sheˍ le. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh yoˬ. Nawˬ leh uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve kanˉ hk'aˇ, nawˬ ve kanˉ hk'aˇ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ te hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ maˬ k'awꞈ yuˬ ceh leh yehˬ k'a hk'aw awˬ hpawˇ mawˇ awˬ miˇ ma k'awꞈ chehˇ tcuh laˇ ve nawˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh yoˬ. Leuˉ leh nawˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ htawˇ kaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ hk'aˬ suh laˇ ve nawˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve laꞈ shawnˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve nawˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve, nawˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ceuˇ caoˬ htaꞈ naꞈ laˇ ve yaˇ ehˉ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leh yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui kaꞈ yaˇ ehˉ chi teˇ g'uiˬ yuˬ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ loꞈ la leh, nawˬ htaꞈ taˇ kuiˬ taˇ cawˇ ve yawˇ hui nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a te taˍ leh, leuˉ leh ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpu shi mawˇ jeˬ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ naꞈ laˇ ve nawˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh yoˬ. Ngaˬ hui awˬ ceuˬ chi teˇ g'uiˬ dawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve, ngaˬ hui cheuˬ ve, ngaˬ hui cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ pa taw leh hpehꞈ la g'a ve awˬ ceuˬ awˬ yanˍ maˇ heˆ tehꞈ ngaˬ hui na g'a ve yoˬ. Leh yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui hpu shi mawˇ jeˬ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ naꞈ laˇ ve, nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ g'a yuˬ lawˬ la leh nawˬ awˬ pon, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon htaꞈ g'a taˇ ve, yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ dawˇ nawˇ ve chaw laiˉ g'aˇ teˇ chi pun yuˬ veu laˇ leh nawˬ awˬ pon k'awꞈ taˇ hk'awꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ ve chehˇ htaˇ, ngaˬ hui nawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ maˇ chaweh k'awꞈ na g'a tuˬ awˬ pon leh nawˬ naꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ g'a tuˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ htaꞈ g'aˇ va tuˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ caˉ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ naꞈ laˇ leh k'awꞈ sheh k'ai laˇ k'awꞈ maˍ laˇ sheˍ. Leh yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui hpu shi mawˇ jeˬ chi nawˬ taˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hpu shi mawˇ jeˬ chi yuˬ leh nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon leuˉ leh yaꞈ nyi Sunday school yaˇ ehˉ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ laiˉ g'aˇ G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ shiˍ shiˍ ve chaw cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Leh yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ laiˉ g'aˇ mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ g'a henˇ shiˍ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a chiˇ mvuh ve cawˬ maˇ jaˇ chehˇ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ oˇ ve teˇ g'uiˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ yawˇ hui htaꞈ ha k'aˉ leh, bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ awˬ pon, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ awˬ pon, nawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ chi teˇ caˉ cuˇ leh, chaw yaˇ yaˇ ehˉ oˇ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ nawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ g'a hk'aˬ caˇ tuˬ, nawˬ geh teˇ pawˆ tiˉ chiˇ aꞈ leh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Leh hpu taˇ chi teˇ maˬ nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon leh nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hawˉ lo cuˇ leh nawˬ geh chiˇ aꞈ chiˇ taˇ laˇ ve yoˬ. A menˬ. Chi teˇ hkui liꞈ hk'awˇ ehˉ ka leh pawehˇ te maˍ laˇ tuˬ ve yaˇ ehˉ Sunday school. Liꞈ hpu g'aw ve น้องเบน Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 22. Yeˍsuˆ lehˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ k'oˆ, awˬ to maˇ k'oˆ, uiˍ la leh G'uiˬsha kaꞈ, chaw yaˇ kaꞈ, yawˇ htaꞈ nyi maˇ cawˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui co ha hpawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve saˍ laˍ lonˉ aˬ yaˍ laˇ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ haiˬ awˬ haˆ hk'aˬ ma haꞈ lu diˬ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a mawˬ k'ai peuˬ le. G'uiˬsha haꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ chi kehˉ awˬ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ leh awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ g'a ga daꞈ law k'o kaꞈ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ leuˉ leh chi kehˉ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ leh teˇ geh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ laˇ chehˇ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ leuˆ k'ai leh a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te chehˇ htawˇ kaꞈ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ baˬ laˇ leh, sheh yuˬ g'aw yuˬ nyi haꞈ shaˉ awˬ bon piˇ laˇ chehˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, nawˬ ve a loˍ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˇ caˇ chehˇ ve, te chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ leh, daꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ shiˉ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yawˇ hui hk'oˆ k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ law la tuˬ, loˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ la leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ piˇ taˍ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ haiˬ awˬ haˆ, nawˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo shiˍ la tuˬ awˬ pon cawˇ caˇ leh te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ laˇ k'ai peuˬ. Caˉ leh kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi ve teˇ g'uiˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ nawˬ k'awꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a nawˬ dawˇ law taˍ ve yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo biˇ la htaˇ hk'a gaˬ nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve. Nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi ve teˇ g'uiˬ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve awˬ pa awˬ e, awˬ pfuhˍ awˬ pi, awˬ hk'oˆ lo kaꞈ loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ hk'aw chehˇ g'a tuˬ maˍ puiˉ maˍ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ga laˇ tuˬ kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve. Leuˉ leh kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ puiˉ tuˬ maˍ puiˉ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'a na tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve hk'e dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ-oˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui g'a kaˇ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh te puiˉ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve nawˬ ve awˬ lawn nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hteˇ leh nawˬ yaw laˇ tuˬ dawꞈ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ leh sheh yuˬ leh nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a hpehꞈ la hk'a te puiˉ ve teˇ ceuˬ le le nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve le. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Hk'e k'o awˬ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ k'oˆ laˇ k'o awˬ hk'e leh ngaˬ hui yaˇ yehˉ shaˉ teˇ suhˍ k'oˆ a ceh k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ le. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ k'oˆ laˇ k'o awˬ hk'e leh uiˍ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw kaˇ lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Hk'e k'o yaˇ yehˉ shaˉ teˇ suhˍ k'oˆ yaꞈ nyi ngaˬ hui a shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ awˬ hk'aw teˇ k'aˉ liꞈ ceh ve le, teˇ k'aˉ liꞈ ceh ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui na g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ leh, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ chi a caˉ daꞈ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ cawˇ le, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ cawˇ ve le, ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'aˬ hk'e taw taw a yiˉ uiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ ve chi ngaˬ hui teˇ geh nyi k'ai gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ to kaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ le uiˍ la ve, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve k'o, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ ngaˬ hui maˍ piˇ sheˆ piˇ leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ liꞈ taˇ g'a ve k'oˆ ve chaw laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ maˇ heˆ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'o Facebook awˬ hk'aw keu jaˇ le. Oˇ ngaˬ yaˇ liꞈ henˇ a ve chaw nyi a keꞈ shiˍ tiˉ g'a ve k'oˆ k'o, a loˉ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh yoˬ mehˍ k'oˆ k'o, awˬ meꞈ awˬ hponˇ te jaˇ yoˬ. Miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve liꞈ henˇ ve chi cheuˬ ve chi nyi ma sha ve ha lehˬ ve yoˬ, daꞈ ve yoˬ, nyi hk'aˇ suh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve cuˇ yiˍ henˇ ve cheuˬ leh daꞈ leh g'a ve hk'e le, co hpawˇ ha hpawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw nyi ma pawˇ la tuˬ awˬ pon chi ngaˬ hui awˬ pa awˬ e, oˇ ve awˬ pfuhˍ awˬ pi hpehꞈ ve chi cawˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui ve awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ yaˇ piˇ maˇ g'a kanˉ te ve pa taw leh, yaˇ haꞈ co hpawˇ ha hpawˇ awˬ yaˇ piˇ maˇ g'a. Ngaˬ hui chaw mawˇ hpehꞈ ve awˬ pa e, awˬ hawehˬ awˬ haˆ g'a nyi haꞈ shaˉ ve, awˬ hawehˬ awˬ haˆ g'a sheh k'ehˇ chehˇ ve chi, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ huiˉ ma ve awˬ hawehˬ awˬ haˆ chi co hpawˇ ha hpawˇ uiˍ la tuˬ ve chi kaꞈ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma kaꞈ a yiˇ maˇ te leh hk'e te hpehˇ leh, hk'aˬ ve nyi sha k'o hk'e hk'aˬ hk'e ha lehˬ k'o chi hk'e te hpehˇ leh maˇ shawˍ shaꞈ tuˬ ve ceh ngaˬ hui te law k'o awˬ leh meuˇ k'o, nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh lo gaˬ la puiˉ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaˇ awˬ haꞈ ve yoˬ. Awˬ hawehˬ awˬ haˆ awˬ haꞈ ve yoˬ, na g'a ve yoˬ. Yaˇ kehˉ kaꞈ k'awꞈ haꞈ ve k'oˆ ve na g'a ve yoˬ. Na g'a ve awˬ hk'aw ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hawehˬ awˬ haˆ chi hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui aꞈ kehˉ co ha hpawˇ teˇ hk'ehꞈ taˆ la tuˬ ve chi, awˬ hkuiˉ puiˍ a yiˇ te tuˬ ve chi a yiˇ uiˍ jaˇ. Hk'e k'o Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ awˬ hk'aw yaˇ yehˇ ehˉ maˍ ve k'oˆ ve chi kaꞈ teˇ k'aˉ le. Hk'e k'o hk'e leh a, yaˇ yehˇ ehˉ ceh maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ awˬ hk'aw k'oˆ laˇ k'o hk'e leh a, k'ehˬ jaˇ ve uiˍ ve kanˉ hpehꞈ ve. Hk'e k'o Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ awˬ hk'aw yaˇ yehˇ ehˉ tiˉ maˇ heˆ, uiˍ ve kanˉ hpehꞈ ve, chaw mawˇ kaꞈ yaˇ nehˬ kaꞈ Liꞈ hpu henˇ ve awˬ ceuˬ awˬ htaiꞈ cawˬ cawˇ ve awˬ hk'ehꞈ chi hk'e le ve ngaˬ hui nyi htaˇ a yiˇ uiˍ ve kanˉ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh aˬ htoꞈ ma te Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ chi a yiˇ uiˍ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ 4 te leh 9 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi htaˇ, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ 4 te leh 9 awˬ hk'aw lo ca nyi htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Nawˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ Moˉseˍ htaꞈ piˇ a ve G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˍ piˇ tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve oˇ htaˇ awˬ hk'e leh, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ tawˇ chi hk'e te yaw piˇ htaˇ awˬ hk'e leh, nawˬ hui hk'e le Liꞈ hpu 66 dawˇ cawˬ ve maˇ heˆ awˬ le. Nawˬ hui hk'e le Liꞈ hpu kaˍ ve maˇ heˆ. Chi pa taw Moˉseˍ htaꞈ piˇ a ve G'uiˬsha awˬ liˇ tawˇ hkawˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpehꞈ ve hk'aˬ hk'e g'a te ve le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve le. G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e g'a yuˬ cawˇ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve awˬ lawn shiˍ tuˬ pon Moˉseˍ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ piˇ a ve cawˬ. Chi pa taw leh, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ve htaꞈ nawˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ zuhꞈ htaˇ mui htaˇ k'ai htaˇ caˇ htaˇ dawˬ htaˇ kanˉ te htaˇ maˍ piˇ tehꞈ, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, 4 te leh 9 awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ a ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi hk'e law k'o hk'e leh Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, Sunday school maˍ ve Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ maˍ piˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui te law k'o, uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ ngaˬ hui te chehˇ ve hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui leh a yiˇ maˇ yuˬ leh hk'e te baˬ law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve kanˉ chi htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ maˇ te ve le. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ aˬ k'oˆ ve law k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ huiˉ maˬ piˇ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hawehˬ awˬ haˆ chi htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a maˍ piˇ ve yoˬ. Nawˬ ve yehˬ shehˍ ma nawˬ haꞈ aˬ k'oˆ leh, nawˬ ve yehˬ shehˍ ma te maˇ cawˇ kaꞈ nawˬ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ. Nawˬ yehˬ shehˍ ma hk'aˬ hk'e te kaꞈ nawˬ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ leh hk'e te hpehˇ baˬ leh hk'aˬ hk'e k'ai hk'aˬ hk'e ceh yoˬ hk'e te law k'o hk'e leh, nawˬ yehˬ shehˍ ma nawˬ haꞈ ve maˇ heˆ. Nawˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ nawˬ haꞈ k'oˆ leh nawˬ yehˬ shehˍ hpaˇ hk'aˬ hk'e te kaꞈ le, yawˇ te gaˇ ve hk'e le hk'aˬ hk'e te k'ai kaꞈ nawˬ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ law k'o, nawˬ yehˬ shehˍ hpaˇ nawˬ haꞈ ve maˇ heˆ k'o. Haꞈ ve k'oˆ laˇ k'o chaw yaˇ chaw maˇ luˬ maˇ sheˆ tcuh gaˇ ve, haꞈ ve k'oˆ laˇ k'o maˇ naˬ tcuh gaˇ ve, oˇ ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve, awˬ puˍ awˬ pi hpehꞈ ve, awˬ pa awˬ e hpehꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ leh yaˇ naˬ laˇ k'o, hpehꞈ g'a ve law k'o k'o yaˇ naˬ oˇ chi ngaˬ hui a yuˬ keu leh yaˇ chehˇ sha tcuh gaˇ, ngaˬ hui maˇ chaw mawˇ naˬ gaˇ k'oˆ ve le. Chaw mawˇ awˬ hk'e leh naˬ laˇ k'o hk'e leh k'oˆ puiˉ ve law, oˉ k'oˍ naˬ law, awˬ to chiˇ aꞈ law, g'uˇ peˍ naˬ law k'oˆ k'o naˆ tsuhˇ dawˬ g'a le. Yaˇ yehˇ chi maˇ k'oˆ puiˉ law, oˉ k'oˍ naˬ ve a htoꞈ ma g'a maˇ k'oˆ puiˉ, mehˆ lawˇ mehˆ lawˇ te zuhꞈ teh laˇ k'o pa e dawˇ haˍ ve le. K'oˆ gaˇ ve haꞈ ve htaꞈ pa taw leh yaˇ naˬ kaꞈ yaˇ haꞈ maˇ naˬ tcuh gaˇ, nawˬ hui maˇ chaw mawˇ naˬ gaˇ ve k'o le, chaw mawˇ hk'aw yuˬ keu gaˇ ve yaˇ na e tcuh gaˇ ve chi awˬ haꞈ ve k'o. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui leh G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ ve yoˬ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi ngaˬ hui a yiˇ yuˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve law k'o, nawˬ hui chi G'uiˬsha haꞈ ve hk'aw kanˉ te chehˇ ve. Nawˬ yehˬ shehˍ hpaˇ haꞈ k'oˆ lo nawˬ yehˬ shehˍ hpaˇ te maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ nawˬ shaˍ tiꞈ piˇ ve, Lawˇ pfuhˍ-a, nawˬ te ve chi maˇ cawˇ le nehˬ. Mehˬ htawꞈ-a, nawˬ te te ve chi maˇ cawˇ le nehˬ. Nawˬ te ve chi G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ vaˬ. Nawˬ te ve chi shu te ve chi hk'e mehˆ vaˬ. Nawˬ te ve chi miˬguiˬ awˬ liˇ a maˇ cawˇ vaˬ. Nawˬ te ve chi chaw liˇ vaˇ liˇ a maˇ hawˍ vaˬ. Chaw liˇ chaw hk'aˇ maˇ cawˇ vaˬ. Piˇ ve k'o, dawˇ hk'a piˇ ve, shaˍ tiꞈ piˇ ve haꞈ k'oˆ k'o, yaꞈ hk'aˇ shu mawˇ hk'awˇ caˇ chehˇ kaꞈ, hk'e ce lawˇ pfuhˍ le g'a caˇ k'o yaꞈ piˇ k'oˆ leh chi hk'e ce k'oˆ chehˇ ve haꞈ ve mehˆ. Teˇ pawˆ shu yuˬ g'a laˇ k'o nawˬ lawˇ pfuhˍ ve k'ai kuiˬ ca maˇ g'a k'ai k'ai ve. Nawˬ ve yehˬ shehˍ ma maˇ heˆ maˇ ngawˬ te chehˇ kaꞈ nawˬ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ leh, maˇ k'oˆ, a yiˇ maˇ te shaˍ tiꞈ maˇ piˇ ve law k'o, nawˬ haꞈ ve maˇ heˆ. Awˬ leh meuˇ k'o nawˬ ve awˬ miˇ ma oˇ ve luˬ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw leh haꞈ k'oˆ law k'o a yiˇ g'a yuˬ ve hk'e law k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve kanˉ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ maˍ piˇ tuˬ ve chi G'uiˬsha ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ htaꞈ piˇ a laˇ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh, ngaˬ hui ma ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hawehˬ awˬ haˆ chi htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ ve law k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha tcuh laˇ ve uiˍ jaˇ ve kanˉ ngaˬ hui te chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw ve awˬ lawn ceh ve pa taw leh, ngaˬ hui awˬ hk'e leh liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw maˇ chehˇ-oˬ leh k'oˆ leh, teˇ hpaˍ hpaˍ chi hk'e ca k'oˆ puiˉ leh liꞈ hpu awˬ suhˉ a yiˇ te paˍ teˇ moˍ, liꞈ hpu awˬ piˍ a yiˇ maˇ te paˍ teˇ moˍ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 28 ka naˉ 18 te 20 awˬ hk'aw kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ hui k'ai leh ngaˬ hui ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ maˍ piˇ k'oˆ ve, maˍ piˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve kanˉ k'oˆ ve, maˍ piˇ k'oˆ ve chi G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le. Chi pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le maˍ piˇ sheˆ piˇ ve chi awˬ hk'e leh nawˬ ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve kanˉ awˬ vuiˬ hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o awˬ hk'e leh, a yiˇ maˇ te te, yaˇ aˉ hk'aw ceh chehˇ leh mui htuꞈ k'ehˉ ve le. Mui htuꞈ maˇ yuˬ piˇ a k'o hk'e leh, tawˇ yaw haˍ jaˇ. Mui htuꞈ maˇ yuˬ piˇ a k'o hk'e leh, a yiˇ kaꞈ maˇ te laˇ, kanˉ kaꞈ maˇ te laˇ, chi pa taw leh mui htuꞈ piˇ a ve, liꞈ guiˇ tuˬ piˇ a ve, oˇ hk'e k'o chehˇ puiˉ jaˇ. Nawˬ hk'aˬ hk'e te zuhꞈ kaꞈ zuhꞈ nawˇ la kaꞈ, oˇ mui htuꞈ a ceh hk'e te htawˇ chehˇ laˇ nyi ma sha jaˇ k'o, nawˬ oˇ hk'e ceh te piˇ chehˇ law k'o, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ te luˬ te sheˆ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ yoˬ. G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ chi a yiˇ yuˬ leh ngaˬ hui maˍ piˇ sheˆ piˇ te chehˇ ve law k'o, nawˬ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ lonˉ ma ngaˬ hui te chehˇ ve, ngaˬ hui te chehˇ ve yoˬ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 12, ka naˉ 24, 27, Eˇfeˇsuꞈ ka naˉ uiˍ ve awˬ ehˉ 13, 16 awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ ve, Sunday school maˍ ve, maˇ heˆ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ awˬ hk'aw liꞈ hpu maˍ ve kanˉ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh te laˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve nawˬ ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ nawˬ nawˬ na na a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ to, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ ve awˬ vuiˬ kanˉ htaꞈ na g'a laˇ leh teˇ geh hpoˆ te laˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la ve k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la ve k'o, yaꞈ nyi awˬ hk'e leh laꞈ sheh hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ kanˉ maˇ te, hkui sheh hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ k'ai, mawꞈ k'aw hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ k'oˆ, oˉ k'oˍ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ dawˇ nyi. Yaˇ lo maˇ ca shuˍ shaꞈ gaˇ, chi hk'e te k'o shu k'oˆ ve hkawˇ maˇ ca na gaˇ, shu k'oˆ shu hk'aiˉ shu beu ve k'o, nawˬ maˇ ca na gaˇ leh mui a kaꞈ shu k'oˆ chehˇ ve k'o nawˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ vuiˬ oˇ ve htaꞈ nawˬ a yiˇ yuˬ leh te law k'o, nawˬ kaꞈ nawˬ G'uiˬsha laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve yuˬ leh te law k'o, teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw cawˇ caˇ leh laꞈ sheh caˉ daꞈ leh te ve law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve chi awˬ hk'e leh uiˍ la mvuh la ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve chi uiˍ la mvuh la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh a yiˇ uiˍ ve yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh Sunday school ceh tiˉ maˇ heˆ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le maˍ daꞈ sheˆ daꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh G'uiˬsha ve kanˉ teˇ geh ho te tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ te Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ yehˇ leh ngaˬ hui maˍ leh k'oˆ daꞈ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le k'oˆ k'o, Eˇfeˇsuꞈ ka naˉ uiˍ ve awˬ ehˉ 11, 12 awˬ hk'aw ca nyi law k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ ve taˍ laˍ taˍ laꞈ shawˍ htaꞈ ngaˬ hui yehˇ leh teˇ geh kanˉ ho te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve taˍ laˍ taˍ laꞈ shawˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh yehˇ leh kanˉ ho te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve, awˬ chi ngaˬ te cawˇ law vaˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh, teˇ g'aˇ le le tu la leh kanˉ te tuˬ, oˇ hpaˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, kaˍ maˍ kaˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, mvuhˇ hpaˇ ve chaw mawˇ teˇ g'aˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, nuˇ ve teˇ yehˬ k'a ceh tiˉ maˇ heˆ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve kanˉ law vaˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve awˬ lawn G'uiˬsha ve kanˉ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a laˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh ve law vaˬ tehꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a laˇ law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve chaw uiˍ la mvuh la ve ce, teˇ hpawˇ le le uiˍ la mvuh la ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo liꞈ hpu henˇ chehˇ ve, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo liꞈ hpu a yiˇ te chehˇ ve, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ henˇ chehˇ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve kiˬ caˬ ka maꞈ maˇ daꞈ maˇ k'oˆ mehˍ laˇ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve kiˬ caˬ ka, awˬ kaˍ awˬ nu ve pawehˇ teˇ hpaˍ te ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ htawˆ hkanˍ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ na g'a la tuˬ ve awˬ pon te ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ oˇ ve chaw, te peuˬ aˉ k'o peuˬ aˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw yeˬ k'ai tuˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi g'aˇ hteꞈ henˇ shiˍ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ uiˍ la leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve chi htaꞈ a shu yawˇ laꞈ shawˍ cawˬ ve hk'e le, awˬ vuiˬ cawˬ ve hk'e le, cawˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve law k'o leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw uiˍ la mvuh la tuˬ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, Sunday school ceh tiˉ maˇ heˆ, chaw mawˇ kaꞈ leh yaˇ nehˬ kaꞈ Liꞈ hpu g'aˇ hteꞈ henˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu g'aˇ hteꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw ca k'oˆ chehˇ ve le. Ngaˬ hui chaw kaˬ lo bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw hpoˆ meuˇ a ve kaꞈ hk'e yoˬ hehˉ. K'oˆ tuˬ yoˬ le. Maˇ k'oˆ kaꞈ dawˇ nyi tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui maˇ oˬ ve liꞈ henˇ laˬ ve cawˬ le, liꞈ henˇ tawˆ la ve, maˇ oˬ ve liꞈ henˇ tawˆ la ve, ระดับปริญญา ปริญญาเอก ปริญญาตรี ปริญญาโท i oˬ kaꞈ oˇ hk'e le hk'aw ngaˬ hui ca chehˇ ve, maˇ heˆ kaꞈ oˇ ve ม.6 ca peuˬ ve, maˇ heˆ kaꞈ ป.6 ca peuˬ ve, maˇ heˆ kaꞈ ม.3 ca peuˬ ve, teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh na nyi gaˇ ve, nawˬ liꞈ henˇ yawˬ liꞈ chi ma henˇ a ve teˇ hkui nawˬ tawˆ la leh kanˉ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ g'a le. Liꞈ chi ma ma henˇ laˬ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a yehˇ mawˬ le, maˇ g'a yehˇ. Ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve chi, liꞈ maˇ g'a henˇ a ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ te leh k'awꞈ yehˇ chehˇ ve, k'awꞈ te chehˇ ve cawˬ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh, liꞈ henˇ chehˇ ve, liꞈ henˇ yehˬ ngaˬ hui cawˇ caˇ leh hpehꞈ la tcuh leh g'aˇ hteꞈ liꞈ maˍ piˇ ve kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a cehˬ cehˬ maˇ g'a yehˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ sheˆ laˇ law k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ yehˇ g'a leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ yehˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ loˍ ve awˬ ceuˬ, suh peuˬ leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo suh peuˬ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ e kaꞈ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ G'uiˬsha ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve, chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha ve liꞈ hpu henˇ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ henˇ ve, k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh a yiˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu henˇ ve chi awˬ zuhꞈ meuˇ geuꞈ jaˇ le, maˇ k'ai gaˇ, te bawˬ jaˇ, maˇ k'ai maˇ hpehꞈ leh awˬ ceuˇ caˬ tawˆ mawˬ aˉ piˇ a te ve ceh taˇ hpehꞈ piˇ. A yiˇ yuˬ leh ngaˬ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ leuˉ leh k'awꞈ shiˍ la tuˬ ve, ngaˬ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ maˇ na g'a sheˍ ve, ngaˬ maˇ shiˍ sheˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ g'aˇ hteꞈ shiˍ la tuˬ ve cawˇ caˇ leh g'aˇ hteꞈ shiˍ la gaˇ ve nyi ma cawˬ tuˬ a yiˇ uiˍ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ ceh tiˉ maˇ heˆ le. Chaw mawˇ kaꞈ yaˇ nehˬ kaꞈ awˬ ceuˬ chi hk'e le ve a cawˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui dawˇ ve chi awˬ hk'e leh, liꞈ hpu maˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ ve chi awˬ hk'e leh, saˍ laꞈ ve kanˉ ceh ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ ve le. Taˇ dawˇ yaꞈ. Saˍ laꞈ ve kanˉ maˇ heˆ. Saˍ laꞈ ve kanˉ ceh tiˉ maˇ heˆ. Teˇ g'aˇ le le awˬ moˍ yaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw g'a henˇ shiˍ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na g'a ve leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ oˇ ve yuˬ tawˆ la leh, pehˬ daꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ oˇ hk'e te law k'o, shu oˇ hk'e le ve maˇ ga jaw, oˇ hk'e le maˇ kaˇ jaw, oˇ hk'e le maˇ shiˍ sheˍ ve a shiˍ a laˇ k'o, awˬ chi hk'e-o laˇ k'oˆ leh, yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw awˬ g'aˇ hpehꞈ la leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˬ la pa la leh G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ ve uiˍ la heh la g'a ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ ve uiˍ la heh la g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ ve awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve k'oˆ ve chi, saˍ laꞈ ve kanˉ ceh tiˉ ngaˬ hui taˇ dawˇ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve kanˉ hpehꞈ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ lawn G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ maˍ hto maˍ daꞈ tuˬ ve ngaˬ hui ve kanˉ hpehꞈ ve. Laiˉ pawˆ ngaˬ k'oˆ chehˇ-aw le. Awˬ kaˍ awˬ nu ve shaˍ taˇ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, oˇ, chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'o le, ceˇ ha iˉ kaˆ htoꞈ jaˇ law ceˇ vaˬ le, oˇ, iˉ kaˆ htoꞈ jaˇ law ceˇ vaˬ k'oˆ ve chi, nawˬ na tuˬ kaꞈ maˇ loˍ k'o mawˬ daꞈ k'o k'oˆ laˇ, oˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ teˇ dawˇ iˉ kaˆ htoꞈ jaˇ law vaˬ le k'oˆ ve k'o, shu k'oˆ k'oˆ laˇ ve le. Maˇ heˆ. Hk'e k'o a maˇ te k'oˆ ve leh, k'oˆ gaˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'o hk'e leh mvuhˇ leh miˬ leh k'ai leh ca htoꞈ e k'oˆ ve chaw teˇ peu-eˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, k'awꞈ k'oˆ k'oˆ ve kaꞈ k'awꞈ deˇ ve, nawˬ hk'a nawˬ k'oˆ puiˉ k'oˆ yaꞈ ma te chaw ca k'oˆ ve le hk'e k'awꞈ la ve dawˇ a nyi le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te laˇ ve peˬ laˇ pa laˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ yuˬ leh k'oˆ daꞈ hto daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ ve uiˍ la heh la tuˬ ve chi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, a yiˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'e leh, maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ laˇ law k'o kaꞈ, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teh ve awˬ hk'aˇ kaꞈ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ le. Awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teh ve awˬ hk'aˇ kaꞈ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teh ve awˬ hk'aˇ chi awˬ hk'e leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh teˇ hk'aˇ tiˉ tawˆ la leh uˉ peunˍ sha tuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te ve. Ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e cawˬ ve le k'oˆ k'o, a laˬ taˍ meuˇ maˇ cawˬ k'o iˉ kaˆ tuˬ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ laiˉ pawˆ ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ hk'aw chehˇ ve, ngaˬ hui Htaiˇ liˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ ve awˬ moˍ yaˇ, Liꞈ hpu henˇ a leh bon kanˉ te chehˇ ve, a laˬ taˍ meuˇ maˇ cawˬ sheˍ ve, Liꞈ hpu ca maˍ leh a lehˬ bon hkawˇ ca maˍ leh iˉ kaˆ tuˬ k'o iˉ kaˆ tuˬ ve pawˆ caˍ caˍ k'o pawˆ caˍ ca caˍ piˇ chehˇ ve cawˬ le. Te hpehꞈ ve chi ve Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e maˇ k'oˆ a ve k'oˆ leh chi hk'e k'ai. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi hk'e te ve a pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw uˉ peunˍ ve shoˍ shaꞈ leh hpiˇ ehˍ faiˍ paˍ haˉ cawˬ leh, a shu yawˇ te gaˇ ve hk'e le g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve chi chaw la ve le. Hk'e law k'o k'oˆ gaˇ ve a, awˬ hk'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ ca G'uiˬsha piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh shawˉ shawˉ shiˍ shiˍ hk'a dehꞈ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ ca leh te tuˬ loˍ ve, maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw hk'e k'o hk'e leh te gaˇ ve hk'e le tiˉ kaˇ te k'ai ve kaꞈ maˇ hpehꞈ le, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ cawˬ ve a pa taw leh. Hk'e k'o hk'e leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ Liꞈ hpu ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw maˇ cawˬ maˇ te ve law k'o, ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ awˬ g'aˇ nuˇ leh uiˍ la mvuh la tuˬ ve chi haꞈ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ ta k'awꞈ uiˍ la tuˬ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ nuˇ k'ai tuˬ yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve laˍzaˍvaˍ ngaˬ hui ca g'aꞈ nyi nyi sheˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi G'uiˬsha hk'a dehꞈ leuˆ yuˬ a ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw cawˬ G'uiˬsha hk'a dehꞈ leuˆ yuˬ leh G'uiˬsha hk'a dehꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve chaw hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ ve, ha k'aˉ jaˇ, miˬguiˬ kaꞈ chi hiˉ-e ceh ca g'a ve le mvuhˇmiˬ kaꞈ, mvuhˇmiˬ chi hiˉ-e ceh k'awꞈ g'a ve kaꞈ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw g'awˬ bawˆ keu g'awˬ bawˆ nehˆ daꞈ k'o, awˬ pon teˇ teˇ nyi kaꞈ chehˇ sha chehˇ daꞈ maˇ g'a chehˇ le. Hk'aˬ htaˇ teˇ hkui aˬ miˍ shiˍ ce loꞈ la naˍ, hk'aˬ htaˇ teˇ hkui naˆ shiˍ poˆ la naˍ, naˆ poˆ la naˍ dawˇ leh awˬ kawˆ jaˇ chehˇ ve. G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve chaw ha lehˬ a k'a shu hk'oˆ chehˇ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a dehꞈ cawˬ cawˇ ve chaw, yaꞈ nyi chi awˬ shu a kawˆ jaˇ ve hk'e le te leh mvuhˇmiˬ kaꞈ chi hiˉ-e ceh k'awꞈ g'a ve a ma pa taw chi hk'e hpehꞈ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na ve pa taw, uiˍ jaˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ jaˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ cawˇ ve, oˉ k'oˍ hpehꞈ cawˇ ve kaꞈ chi teˇ hkui hk'e le, mehˍ tu k'awꞈ maˇ heˆ le, awˬ to k'awꞈ maˇ heˆ. Oˇ hk'e le ca hpehꞈ chehˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi hk'e yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ maˇ te leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ henˇ shehˍ leh uiˍ la mvuh la ve maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui maˇ chehˇ ve law k'o, ngaˬ hui kaꞈ awˬ leh meuˇ k'awꞈ hk'e le luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ la puiˉ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ le, yaꞈ nyi Sunday school htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ shiˉ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˍ daꞈ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ sheˍ law k'o, g'aˇ hteꞈ shiˍ la tuˬ ve chi nyi ma pfuhˇ leh g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ leh g'aꞈ ca tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpu ca ve k'oˆ laˇ law k'o hk'e le, shu hpaˍ maˇ ve shu deˇ keu laˇ ve, cuˇ g'uiˇ hpeꞈ pfuhˍ laˇ ve kaꞈ hkanˍ ve le. Awˬ lawn k'o ha pa hpfuhˇ g'a tuˬ htaꞈ hkanˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shiˍ tuˬ k'oˆ ve k'o hk'e le, teꞈ chiˉ kaꞈ te tuˬ maˇ loˍ loˍ-e, shu ka caˇ tuˬ kaꞈ hk'a dehꞈ te teh leh Liꞈ hpu henˇ la k'oˆ kaꞈ maˇ laˬ ve mehˍ le dawˇ nyi tuˬ ve chi. Ngaˇ shaˍ meuꞈ-a, pa kehˬ hk'e hk'a kuiˇ ve meuꞈ-a k'oˆ law k'o, peu yaꞈ k'aw juˇ ve teˇ nyi nyi juˇ leh kuiˬ sha hk'aw taˆ lawˬ yaꞈ hk'aˬ naˉ juˇ k'ai kaꞈ peu ciˉ k'oˆ pfuhˇ leh hk'aˇ juˬ lo pfuhˇ leh, geuꞈ nehˉ ka leh g'aˇ hteꞈ ca g'aˇ hteꞈ te ve le. G'a caˇ htaˇ gaˬ ve k'oˆ ve, poˬ htoˇ maˇ suh k'awꞈ hawˉ naˍ ve k'awꞈ k'awꞈ la k'o, te shiˉ shiˉ ve k'o yaꞈ k'aw juˇ maˇ gaˬ sha naˍ ve k'o, hk'e kaꞈ hk'e taw kaꞈ ngaˬ hui te ve mehˍ le. Pa kehˬ caˇ gaˇ ve pa taw leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ ceh teˇ meh co hpawˇ a hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ te ve gaˬ laˇ k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ te tuˬ maˇ loˍ k'ai leh ca henˇ caˇ tuˬ kaꞈ shu hk'a dehꞈ te caˍ laˇ ve mehˍ, na mui na leh shiˍ tuˬ ve ceh tiˉ loˍ ve k'oˆ kaꞈ maˇ k'ai gaˇ le, maˇ laˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui chi hk'e hpehꞈ chehˇ sheˍ law k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la mvuh la tuˬ haˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ haˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te chehˇ ve hk'e le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shiˍ maˇ la leh g'aˇ hteꞈ uiˍ la heh la tuˬ awˬ pon, Sunday school yaˇ ehˉ ceh tiˉ ngaˬ hui taˇ nyi ngaˬ hui chaw mawˇ kaꞈ yaˇ nehˬ kaꞈ cawˇ caˇ leh co hpawˇ a hpawˇ uiˍ la tuˬ ve chi g'aꞈ ca g'aꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw leuˉ leh leuˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ gaˇ ve uiˍ la mvuh la tcuh gaˇ ve pa taw nawˬ ve tawˇ hkawˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ piˇ laˇ, ho laˇ, yaw laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a leh nawˬ hk'aw uiˍ la heh la tuˬ awˬ pon nawˬ ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kawˆ toˍ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo taˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve iˉ kaˆ gawˬ teˇ hkehˇ taw piˇ kaꞈ awˬ bon maˇ mehˉ k'ai k'oˆ ve hk'e, yaꞈ nyi nawˬ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'a taˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ chi hpu ha hpu yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo nawˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve a loˍ tehꞈ shiˍ kaꞈ te maˇ g'a, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ kaꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw hui awˬ hk'oˆ lo k'o, nawˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh che leh yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve awˬ hpfuhˇ ma hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ yaˇ baˬ laˇ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon nawˬ k'awꞈ kuiˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve chaw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'oˆ lo chaꞈ chiˆ ve neˇ haiˬ kanˇ paˆ uˉ peunˍ leh kaˇ shuˍ shaꞈ chehˇ ve, te shuˍ shaꞈ chehˇ ve, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw uiˍ la mvuh la maˇ g'a, nawˬ awˬ hk'aw uiˍ la mvuh la maˇ g'a chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Naˍzaˍrehˆ awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpeh tsuhꞈ leh g'aꞈ k'oˬ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve a loˍ hpeuꞈ maw laˇ tuˬ shiˍ k'ai laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ nawˬ awˬ bon piˇ laˇ ve pa taw nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ coˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Hpehˇ ve Kaˍmeˍliˍ naˍ baꞈ 397 maˍ. 397 maˍ. Ka peu-eˬ k'o hpehˇ ve bon naˬ ve saˍ laˍ lonˉ a yawˬ laˇ.